Ача сачӗсене юсаса ҫӗнетме 500 пин тенкӗ. Шупашкарти шкул умӗнхи чи кивӗ вӗренӳ учрежденийӗсене ҫакӑн чухлӗ укҫа парӗҫ. Ӑна ачалӑх ячӗпе ачалӑхшӑн ыркӑмӑллӑх марафон пухмачӗнчен уйӑрнӑ. Пулӑшӑва тивӗҫнине ӗнентерекен сертификата республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарти «Березонька» 88-мӗш ача садне пачӗ. Ачалӑх ячӗпе ачалӑхшӑн ыркӑмӑллӑх марафонӗ пирӗн республикӑра ҫулсерен иртет. Пархатарлӑ пуҫарӑва хӑйсен тӳпине хывас текенсем нумайлансах пыраҫҫӗ. Кӑҫал та марафона чылай ҫын хутшӑннӑ. Предприяти-организацисем те сахал мар укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Район пуҫтарнӑ нухрат хӑйсен тӑрӑхне таврӑнать. Унпа йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ тӑлӑх сусӑр ачасене пулӑшӗҫ, ача сачӗсене те куҫарса парӗҫ. Ҫапла майпа пурлӑх базине пуянлатӗҫ тата ҫуртсене юсаса ҫӗнетӗҫ. Ҫак садик халӗ 43 ҫулта. Тӗпрен ҫав садика юсаман. А вот кӑҫал выделять тӑвапӑр укҫа и ҫак садике юсапӑр. Халь пӑртак юсанӑ-ха ӗнтӗ татах электрооборудование, кантӑксене улӑштармалла. Чӑваш Республикинчи Шупашкар хулин хутӑш йышши 88-мӗш «Березонька» ача сачӗ кӑҫал 44 ҫул тултарать. Халиччен ӑна пӗрре те тӗпрен юсаман. Вӗренӳ учрежденине ҫӗнетсе улӑштарасса воспитательсем те, ашшӗ-амӑшӗ те чӑтӑмсӑр кӗтнӗ. Пирӗн садик чӑнах та тахҫантанпах ӗҫлет. 40 ҫул ытла юхӑннӑ пӳлӗмсем питӗ нумай. Ачасем вылякан пӳлӗмӗсем юхӑннӑ. Унта та юсав ӗҫӗсем кирлӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн прачка тӑрри, шыв юхать прачка тӑрринчен. Унта юсав ӗҫӗсем кирлӗ пирӗн. Музыкальный зал, физкультурный залпа пирӗн пӗрле. Унта та юсав ӗҫӗсем питӗ нумай кирлӗ. Ҫавӑнпалан та ҫак уйӑрса панӑ укҫа питӗ вырӑнлӑ пулӗ. Пирӗн ачасем илемлӗ пӳлӗмсенче лайӑх выляма условисем пулӗҫ. Ачасене саламлама ятарласа Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова та ҫитрӗ. Ача-пӑча учрежденийӗсенчи черет ыйтӑвне туллин татса пама Раҫҫейре 50 миллиард тенкӗ укҫа уйӑрнине каларӗ. Унпа килӗшӳллӗн республикӑна ҫитес вӑхӑтра 600 миллион тенкӗ укҫа ҫитмеллине палӑртрӗ. 500 пин тенке тивӗҫне ӗнентерекен сертификата республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ачасене тыттарчӗ. Вӗсем кун кунлакан пӳлӗмсене те пӑхса ҫаврӑнчӗ. Кунта тӑрӑшакансен шухӑш-кӑмӑлӗпе кӑсӑкланчӗ. Сӑмах май, Шупашкарти 88-мӗш садикре ҫамрӑксем те, пысӑк опытлӑ специалистсем те ӗҫлеҫҫӗ. Воспитательсем ҫителӗклӗ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика.